Sun ni kem lou gam a chun khopi hoitah a um. Imati amang thei lou, chu a jan jong um lou. I mit lheu theh hul soh ding, thi le man kichat bei ta, phat jong kum a kisim lou, chu a jan jong um lou. A kot jouse song mantam, khopi ningli hoi chu, a lamlen jong sana e, chu a jan jong um lou. I mit lheu theh hul soh ding, thi le man kichat bei ta, phat jong kum a kisim lou, chu a jan jong um lou. A kot kikhapi um lou, khopi ningli hoi chu, hinna tui val a long e, chu a jan jong um lou. I mit lheu theh hul soh ding, thi le man kichat bei ta, phat jong kum a kisim lou, chu a jan jong um lou. Nisa vah jong ngai talou, khopi hoitah a chun, Jesu vah jing jeng ahi, chu a jan jong um lou. I mit lheu theh hul soh ding, thi le man kichat bei ta, phat jong kum a kisim lou, chu a jan jong um lou. Sun ni kem lou gam a chun, khopi hoitah a um. Imati amang thei lou, chu a jan jong um lou. I mit lheu theh hul soh ding, thi le man kichat bei ta, phat jong kum a kisim lou, chu a jan jong um lou. A kot jouse song mantam, khopi ningli hoi chu, a lamlen jong sana e, chu a jan jong um lou. I mit lheu theh hul soh ding, thi le man kichat bei ta, phat jong kum a Sopi ning le hoi chu. Hinna tui val a long e, chu a jan jong um lou. I mit veu theh hul soh ding, ti le man kichat bei ta. Phat jong kum a kising lou, chu a jan jong um lou. Nisa vah jong ngai talou, khopi hoitah a chun Jesu vah jing jing ahi, chu a jan jong um lou. I mit veu theh hul soh ding, ti le man kichat bei ta. Phat jong kum a kising lou, chu a jan jong um lou. Tua hi Minister pa phat hung hi pai ding ahitan. Hijeh chun Pu Minister aphat kilah dingin i kou tauve. Phat ho ima jouse i pat theina ding uvin, Pathen thu theng khat hin simdoh kating. Hichea kon chun aban ban chan chal u hite. Jacob lam hi ve na hile, hichea chu tahsan chu natoh chu ahu a, chua tahsan chu natoh a kisucham kim ahi bouve. Athu theng simna uva kona thuneipan angailha houbung mite ahi deh in, Oi Pu Doulim le insung mite a dingin phattheiboh be cheh hen lang. Keiman taona khat hin mang kating, kating le ribbon cutting ho ban ban chal u hitin, song kiphulona, lhan song kiphulona thurol chomkhat sei u hitin. Taona mang u hite. Loupina le jangaina dimset, khangluite kingaina, khangthahte kakinepnau, pentil man ti neilou abang chu abang hi jing jing, ka Pau Pathen. Tunia hiche lhanmol, MB Saichang lhanmol a, ka pau, ka pu, Pa Thang in hilai muna hi ana lup jing le, atu acha, a-u anao sopi sanggam singsung miten angailutnau vetsahna in, tuni nikho phat khen hian kah uvin. Chunglam thonggu phattheiboh jong neipeuvin, noilam kipana chamkim jong neipeuvin ahile, phatthei tinkun na chungmang Pathen nangma kathangvah mong mong uvin ahi. Nalhacha hin, hiche chungchang thudol a hi chomcha hung kimangcha ding kahiuvin, hiche lhanmol a hin, inlam program ahin. Kamau ka program ho hi kapat uva pat kachai kahseuvin, nagaljona ban tha tah chun, natenggol le namoljol chun neilhonpiuvin tia, athisan thenga eilhatdoh eihuhhingpu Jesu Christa mina nahenga katao ahi. Tuni kiti nikho, nisim 20 Elha, Pakai kum, kum 2021. Tuni nikho a hi, insung miten ipau ipu angailut nau, ahomtho nau, ama mel a mu jing dinga, noi leiset kichai kah a, amel a mu thei dinga alhoupen song khat, janglum song khat atunpeh nauva hin, Reverend PP Haokip keiman, hiche lhan song hi, Apa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina katdohna le hondohna kanei ahitai. Ka it tah u, Jopa, Pu Late Vumkhothang Haokip, son of Pu Late Letkhoson Haokip. 1924 apat 1999, 10/2011, 87 years. Hepa, phat khat le inko uva, Pa koma ikicholdo khom uva, Pa Pathen ivahchoi khom kit diu kinemin, hiche ikholjin nau gama kon hin kahin galdot jing uve, Hepa. Anoiya apu, Pu Late Lhunvum Haokip. Chuteng le anu Pi Late Phalnem Haokip. Aji Pi Late Thingjaneng Haokip. Hilanga akum u hi Pathen houkum, ipau Vumkhothang Pathen houkum hile kilou e. Nisim 21, lha 7, Pakai kum kum 1974 nin, Pathen ana hou e. Chuteng le aman tahsan aphondohna Jesu Christa thina le thokitna, atahsan dungjui tah ama jong thokit ding ahina a, Jesu Christa mina baptize abolna nikho, nisim 15, Bulte, Pakai kum kum 1976. Kin thempu Reverend Pausei Haokip, Pastor KBC number 11. Nisim 20 October 2021, MB Saichang. Tunia kiphu nikho hin, song hin dopi a angailu singsung mite ho chu Pu Doulim le insung mite ahiuve. Hiche song hi Pathen in phattheiboh intin, ihin laidam sung uva amu teng ule, hiche lhan muna kona hi thokitna ni loupi tah nikho geiya suhset suhbel umlouva, phatecha gin le ja um dingin hiche song hi Pathen phattheiboh hen. Amen. Ahin ijamta khotsoi jeh ham, earthquake jeh ham, jat chom chom vannoi leiset boina a setna balna nei vang le Pathen jong hen tin eiho jong hetthem diu ahin. Ahin hiche hi song hi ipi ham, mutom man ham, noise man ham, hitobanga chu ama hile, tunia nalhachapu, Pakai lhachapun ama chu hiti dingin kasei ahi. Hitobanga chona noise man le khanset man a bol am le, Pathen in achung thu hin tan tahen. Hi, itobanga kibol am ti hi navet uva ahile, la khat jong chu isauvin, tonsot songpi kadinga, hia chun neisel in ati nei. Hia chun neisel in ati ahipon, hia chun neisel in. Simi chanai khonggom kahepoi, thilsem neo neo ho hin, huipi gopi, nisa lhasa kona ahoidoh jinau hi, song hia chu um ji ahiuvin ahi. Ti hi, he ahiuvin ahi. Hiti ahi a chu, hiche tonsot songpi chu koi ham, itia le, i Pakaiyu Jesu Christa ahin, ama kona ihoidohna diu chu ahin. Leiset chunga janglum song hi alhoupen dinga igel u ahin, thingla jong dol thing alhoupen e, tua tile song ale so itiuvin. Hijongle Kolgam peh a mai in chu chu gahol lele sangin, tulai vang vang hi song jong hoitah tah, granite iti ho, song gil ti tobang. Hitobang ho ngen hung lengdoh kit tan vannoi leiset chihna le thipna jeh in. Hiti ahi jeh chun Genesis a kivetna, Joshua a kivetna, Solchah lang a kivetna, Corinth lam a kivetna, Peter lam thempu lekha ho a ga kivetna ahile, hiche song hi thupi tahtah a ana man u. Israel ten jong, chuteng le leiset mihem eihon jong, song hi alhou pen ding le amsot pen dinga ipu ipa te ho jong chun, chang ei ni ham khat jong le, chuteng le song gol tun jong ana bol jiuvin. Chuteng le hitobang chu lhanmol a jong, ipi ipi song ho ana phu chu ga vel, ga geldoh hite. Jacob in Bethel muna chun ipi abol ham iti le, ama jong chu ipi iti ham, hiche lai muna chu, khosung veng sunga gih ngam lou khat hin ana um khan. Ahile hilai muna chun ana um in ahile, Pathen vantil ho kalbi akido tou a, chikah a chu amaho sohkal toukal Lhagao Theng ho chu amun ahi. Hiche phat chun hilai hi Pathen in thil kidang, thil mah kidang abolna ahi, ti chu ahen. Hiche lai muna chun Pathen geldohnan song khat ana tungin ahi. Pakai Pathen hatchungnung chun amite Jordan a hi apui galkai ahi, ti dingin hiti chun ana bol uvin ahi. Chuteng le New Testament langa hi kimu lou ham iti ahile, Corinth lam le Peter lam chu iga vet kit uva ahile, hiva kitepna thah a chun Areopagus muna jong chun song tamtah ana phut uve. Hiche lai mun chu hetphah lou Pathen kiti maicham khat jong ana sem uvin song ana phut uve, ti hi mu uvin ahi nei. Hiti ahi a chu tuna hi eihon song vang hi ihou ahipon, ilungset ikhotona lah uva thilsem lah lhou pen khat chu ahi, ti hi koina a tuna hiche kibol ahi jeh chun, ipi ipi hijongle hiche gin le ja a, chuteng le hiche Pathen phattheibohna thil keu khat chu inu ipau, ichun le iju ho, ingailutna ho, ikhotona ho, ivetsahna uva, hiche janglum song hi kitoh ahi, ati uvin ahi. Ipi ipi jongle hiche janglum song hi, gopi noi, nipi noi, lhapi noi ahi. Chungmang Pathen in phat khat na ipau ngailut tah u chi le bu ana nei a, ji le chang ana nei a, atu achaten kangailui, kamitmu thei ka Pathen chu, mit na uba lai ati uvin ahi sopite ho, phaicham mi ho. Hia chu eiho dinga jong chu Pathen koima mupoi. Hijongle inu ipau ingailutnau janglum song khat itunpeh u chu min angailu mong mong nai ti hi. Ayut lam teng le tahsan chu natoh a kisuphong ahi ti chu noi lam a sei tau tin. Hin sei sei leng lang chun kiseidoh kit leng. Aseisa vel se ti hung lengdoh khan tin. Tunia kin thempu hina a hiche chungchang a song kiphuna le amun ajang ho ribbon cutting ho ibolnau minister kin akichai in, chuteng le ju lam te jongle achaina khat na kapang kit in, aban hin jom kit in kating tun, Pu Conduct khon a phat chu pe kit tau te. Minister pa phat ahung kichai tan, tun aban na chalu hitin, tuhin in neite phat ana peu hite. Pau min, phat masapen in, hinkho neipa Pathen, eiho jouse asem uva, hatchungnung Pathen ahin thangvah masapen in ahi. Amen. Tunia hitobang kin loupi tah ibol vahsah thei u hi Pa Pathen bou ahi. Chubana hitobang kin hi kin ha gong gong jongleng u le nao hin eikithopi louva, pan alah louva, jan gam kha a nangho vanga bou hi kahin chai ahin, nangho jouse, chuteng le hung kalson ho jouse, achung cheh uva kakipana Jesu min in kahin phongin, aboncha salam Jesu min in kahin peuvin ahi. Ahi dehset in, Pastor pu, tobang kin boitah ahi laitah a, hitobang a kin a, hiche kin loupi tah hi hijongle, keiho kin neocha ahi hijongle, aman kin loupi tahtah tampi neina a, hiche kahin min phau agel khoh a hung hiche in, ama chunga kipa thu atum beh in kahin phong kit in ahi. Tuni hin, song chungchang a hin, song jihna a hin, achunga hin Pathen thu hi noi langa koi ding tia sei sei in loi hon kin. Pathen thu hi chungnung pen a koi ding ahi. Pathen hi tahlang asat pen ding ahin, adang ho chu noi lai koi jong Pathen thu chungnung pen ding ahi kati a. Chungnung pen a hi Pathen thu kahin koi ahin. Hijeh chun cha hin, jou Pastor pu in asimdoh tan. Amithengte thi Pakai dinga manlu tah ahi ti chu isim tauvin, hiche chu. Pakai a dinga, eiho chu tahsa chonse imacha hipouve hijongle, Jesu kisan jouse chu Pakai a dinga mithengte ahiuve. Ti chu Pakai sohjal a bou mitheng ahiuve ti chu isei, ihemil lou ding kahin sei kit in. Tunin, ipau ipu hi, Nguteu, sopi ho, Gangte hon, Gute hon asei jiuvin. Mithi ni le athipa houlimpi kiti hi, ipi tia chi kibol ham. Soi hoi ka support ti hijongle, tunin chomkhat kin ka gel dan chomkhat sei tari leng pau hi. Pa koma choldo hitan, lhagao a um ahitai chun, isei ibol jouse hi, ajah ding amu ding ahitai, kei tahsan ahi nahi. Pathen koma um ahi, jouse musoh kei ding ahin. Philosopher ho jong chun asei uvin, mihem hi athi theng le, thilha kisoh in, Pathen kisoh, thilha kisoh in, mun jouse a um soh ahitai tin asei uvin ahi. Chuche hon itahsan u ahipon hijongle, Pa Pathen koma um a, chu thil jouse musoh ahitai, tunin tin chang khat chang ni sei inge katin, chua hin, isei jou le, naote ho le, insung mite ho, pahcha pe phat um intin, hiche pahcha in pe jou le, insung min sah hilouvin, ibonchauvin, insung hiva Pathen, hiva isei nau hi, Pathen ivahchoi khom kit u ti, vangam nikho teng le Pathen thangvah khom ding chu ikinopi pen hung hi ding tan. Leiset a Pathen kana vahchoi khom nau, ka family uva, nu le hahat chunga chun, keiho family bou kasa uvin, hoi kasa pon, tuna hin ibonchauva, houbung la number inei u le, mobile a vet thei veu hitin, atekhang ibonchauvin ti chu, ibonchan sakhom le no, kadei hi chu, so kei le kadei, tun, apa vaihatna themkhat kin hin nei kate. He Pa, tuni hi, nang kina dinga chaina pen ahitai. Hichun lhansong jong, mi tamtah in jong, lhansong ho hi ana gelkhoh pon, kin jong, hinlai kingailut ding, thi nung teng le, lhansong ho hi bol lou ding, imacha bol lou ding, hinlai bou kingailut ding kati ti. Hijongle, hiche chu, kagel in, kanu le kanao lhan sem ding nang nakhohsah behseh in. Kei a hoi khoh poi, amani ana sem ding ahi. Nati in kanu le kanao ana sem khom in. Ana sem tauvin tuhin. Pathen in phattheiboh a nang lhan sem lou thei a ka um a le, bol nang lhan sem lou dia ka um ding ham tia kin. Kahin gel uva, tahi. Kanaote ho toh, insung mite ho toh. Ngailutna neitah a, nangma lhan mol, melchihna hi, kahin sem u hin, hichea hin, tunia kasei nom chu, masem ding jong ka-it in, oltah a kisem ding kagon hijongle. Phat ahung sot phat, kum 10 ahung val phat chun, kum 10 ahung lhin tah jeh chun, tu kum 10 lhinna hin, nalhan mo, nalhan chunga hin, nalupna chunga hin, hiche, nalonglupna chunga hin, hiche song hi kahin tung uvin. Hichea hin tunia kasei nom chu natu nachate ho jouse, keiho jouse chunga nalungnom mona lhasetna um jongle nei ngaidam un lang. Chuteng le nangman Pa henga nahin taopi in jouse kahin sei nom ahi. Tunin, bolkhel katohkhel jouse u hi Pa henga nahin taopi in nei ngaidam un ti chu kahin sei nom pen hin tin. Kipa umin tun lai hin phat kimang sot tapon tin, pahcha pehna phat chu, pahcha choi choi sisin, tun pahcha, ui pau, jabolna pahcha hi napeu hitin, chua hin, kin peng katin, dang ho lam choi le, tin chu chu, tiu phat le, la chu sah khom diu hitan ti. La, de hon hol san, mobile a ma jong le hol in lang, sa pon. Hichu hin tin tun, Pathen vahchoi la, ateh khang ibonchauvin ti, hiche hi insung maicham a kisa jing ahi jeh chun, tunin jong ibon uva isah khom diu kadei in, pa toh isah khom u. Ateh khang ibonchauvin Jesu vahchoi la sao te ti hi. Hiche la hi, nasa hitin. Eiman sep tang kate. Ate akhang ibonchauvin, Jesu la choila saute. Eiho isolchat jal in Jesu vahchoila saute. Eiho isolchat jal in Jesu vahchoila saute. Lunglhaisel in la ngaitah in. Lunglhaisel in la ngaitah in. Jesu vahchoila saute. Lunglhaisel in la ngaisaute. Jesu vahchoila saute. Ina inu um kom jongle Jesu vahchoila saute. Ina inu um kom jongle Jesu vahchoila saute. Lamlhah khomol kol tola. Lamlhah khomol kol le tola. Jesu vahchoila saute. Jesu vahchoila saute. Lunglhaisel in la ngaitah in. Lunglhaisel in la ngaitah in. Jesu vahchoila saute. Lunglhaisel in la ngaisaute. Jesu vahchoila saute. Intheng kipah a ikai teng Jesu vahchoila saute. Intheng kipah a ikai teng Jesu vahchoila saute. Kikhoppi le changlhahna jong. Kikhoppi le changlhahna jong Jesu vahchoila saute. Lunglhaisel in la ngaitah in. Lunglhaisel in la ngaitah in. Jesu vahchoila saute. Lunglhaisel in la ngaisaute. Jesu vahchoila saute. Setona le phattheina jong Jesu vahchoila saute. Setona le phattheina jong Jesu vahchoila saute. Ahao ava igenthei ten jong Jesu vahchoila saute. Ahao ava igenthei ten jong Jesu vahchoila saute. Lunglhaisel in la ngaitah in. Lunglhaisel in la ngaitah in. Jesu vahchoila saute. Lunglhaisel in la ngaisaute. Jesu vahchoila saute. Tun, phat hi achaina ding conductor pa khut a ipe doh kit tang kate. Inneite phat ahung kichai tan, tua hi lhan lama dinga phat chaina lam hung hi ding ahitan. Tua hi lhanmol a pat phat chaina le in lam jotna taona hi Pu Minister hung hintin, aman taona ihin neipeh chai ule, in lam in ijot diu, khulanga ikisuh khom khom ule, in lang program chu ipat pai jing diu ahitai, tun Minister Pu ikou uve. Achapa, ipau, Vomkhathang in, cha hi alaigil ga mong mong a hung pengdoh hi 12 vel ahin. Ijongle vangset jeh ti ding ham khat in, chapa Doulim in, ama khanggui thudol, amau insung thudol, konna petna, Abraham a pat David, iti tabanga chu aban bara kisut bang hin, genealogy tabang khat in tu chung hin, lhang langa bol ding ham kati le, hilai a bol phante, Ajeh chu ipau ipu long upna laitah ahi, hiche booklet khat hi thenso doh phante ti hi kangaito khat aumin. Hiti jeh chun athu hi, O loupi pen Hallelujah tia kisei bangin, isopiu Doulim in apa a dingin ipau ipu Vumkhathang Haokip melchihna ding le anu, chuteng le alaion cheng toh, angei cheng toh, lekhabu khat na um jing thei dinga ahin sutdoh hi hin simdoh kating, lhandohna khat hin nei thang kate. Hallelujah! Jehovah Pathen thangvah in um jing tahen. Amen. Ti chu apatna bol in aman, achaina ahin, kapa lhansong sem jou thei a eikoi Pathen kathangvah e, Hallelujah, ati kit in ahi. Hiti ahi jeh chun, hiche lekhabu hi sim thei tah le, insung le phungsung changsunga document hoitah khat na anam jing dingin, tuni nisim 20 Elha, Pakai kum 2021, jingvai tah hin, keiman ipau Vumkhathang Haokip, long chung tah, lhanmun tah, song a kidon nikho hin, Apa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min katdoh le thenso ahitai tia kaphondoh ahi. Amen. Chuteng le, sunin, tukal a Pakai a thi ho chengse chu anunnom a ahiuve. Ahi, amaho chu atohgimna uva kona cholnga ding ahiuvin, anatoh cheng un anung u ajui ahi jeh chun tia Lhagao vin asei o kajai. Pathen in thu phatthei boh tahen. Taona khat hin mang kating, phat jong chaina hung tan ti tao hite. Loupi chungnung Emmanuel Pathen, nei umpi lou hile tua jong hi ipi soh dem, leiset gimna gam ahi jeh chun kasei thei pouvin ahi. Kapau jong hi ti athi ding jong kihepon, ipi ani hi ding jong kihepon, hijongle ngaichang singsung miten tuni hin, noi leiset sit lei boina le hahsatna gam hijongle, hilai mun a hin Pakai Pathen, mangmo, Janglum song khat kahin tundoh nauva program ho pet a pet a chaichan gei tua hilai kin khat chai thei nei koi nau chunga Galjou Emmanuel Pathen nangma kathangvah uvin ahi. Amen. Nei umpi bang uvin lhang lama jong nei umpi kit nalai uvin lang hiche nikho hi kipana le thanopna a van le lei twi khanglen kihoi jouse eisempau Pathen nangma nahi. Alim le mel a eikoi a kanu kapa teu kajabol nau kin hi. Phatecha chai a hiche lai bih khat nei chaisah nauva namin loupi kathangvah e. Amen. Hiche lai mun hi kahin dalhah vang kikhen jal ding kahi tauvin Pakai. In mun lou mun lam kalhun chan gei uvin nangman ma neipui uvin lang. Hilai mun hi thokitna ni loupi nga kahin koi diu ahitan. Lungmon lhamonna le tohgim gentheina hahsatna ho jouse hin kipana amusah ahi chun. Work is worship. Natoh kiti chu akihou ahi tia insung miten hichan natoh u hi alungmonpi uva, kapa, kapi, kapu te hovin jong hichan vet tengle, cha neilou, tu neilou, mou neilou, insung neilou achi ahi ti hi eilunglhaipi diuvin tunin nahenga kataove. Kaseikhel, kabolkhel ho neingaidam uvin lang kaseikhah ho, James pa khat cha manglou dingin nathuthenga eihuhhingpu Jesu minin nahenga kataove. Amen. Na phatthei chu, na chate, na tute, na moute, na phatthei chu soh tei in lang. Lungmong in um tan. Hiche na min pu, na tupa Thanggongmun a neo pen jong hi, hapta khat sunga hi imu lou a eikoi u tahi, nahung ve khat lam katin tin. Kalunghel a le kahung a, na koma kahin guilut tahi, phatthei in bol lang, damthei na hin pen lang. Nangma hinkho kum asot sanga asot jo in, na tute na chate phatthei in bol lang. Mei a kai in lungdon na gam ahin. O tuni ka lum jou poi leiset a hin. O iti lunghelna gam ka dalha a, goldeite toh nomtah in ka leng dem. Ka ngah lel goldeite melmu ka, ei nem jing e kimuto ding lui gal a. Khankhote a hi, alhumtin jong kahi, alongpin jong kahi, ka u te ho, aman lang sei u le, ken ka ngai nom e. Tun kei asin ka tong kai le, themmo pen jong kahi, hemo pen jong kahi. Lupmo kasa, kasa vangin la Pathen thilpeh chu, kei nung thei ahi. Pathen lhagao in umtina vai le, Chutobang bol lou se hi, hin Pathen na bou hen. Chule an neh tui lou chungchang hi jong. Hon ka bol lou chu. Tui lou te jong, ni lungset ti la. Lungset ni ko la ti. Ni lon sa. Ni neh sa. Ni neh ti ni. Koimacha an neh lou ke nung le. An neh lou ke nung le ho chu ngai poi kati e. Achu ahi, tuna. Ka kho a jong jana mi thi. Ni ha langa, ya kibui. Pulung jong kibui ta lou hi. Kin le kin hung kitu, hung kitu ta lou la thi jana chu hung lou ko. Tu hi le jana chu hung ding chu ahi. Chung chu ni he ding pi. Tun. Am sun sa e. Bol nau. Langa se ding ka kipa. Ajeh chu ka mu lou, ka het lou, tamtah na um le. Chate tute ho, mou te ho ya. Nao te ho ya. Ton lang ne, ne ko ne te. Hiche kimuto na hi ka kipa ka ti na hi, ache pa ya ka kipa ka ti ahi poi. Lungdam soh kei na boncha ve, Pathen in umpi in tin. Na tohna na lunggel nau boncha, Pathen in bol tauhen. Ka seinom chu chang tan. Salam pen kiti nge. So, ami session ni nong hitan. Session khatna chu, an mula in chai tauvin. Mama le, koi ham. Ni hoi le mama, ni hoi hung nang mama to, kei hung hong le chu pan te boi. Ni hoi hung lang la, le kha hi. Mi chin chan ho pi le pan te. Sei kithei lou, pan mo la, masapen tina Pathen thangvahna chu kan nei masat ahi ta ya chu. Vai mipi lemna chu kan nei ahi. Ipi jongle, iva jong Pathen thangvah uvin, hoilai mun jouse Pathen masapen pen chu thangvah jong chu hin tin. Tuni hin, mi tamtah in, hin laiya kilungset ding, kingailut ding, thi teng le, kigel khoh talou beh ding ahi ti ahi. Jesu kei jong kana chepi ahi. Ahinla, tuni hin, kanu lhan jong hi, kei jong chun adam laiya sempi ding, adam laiya chu ngailut ding, anung le gel lou ding ti hon kana gel peh in ahin. Lhan ho hi, langkhat langa chu apha nai, khonunga hi ipi phachom ding ham, hin lai kingailut ding ti chu kana gel khoh pen ahin. Hijongle, kanu hi iboi lai tah u, gal iboi lai tah u, 94 kuma chu, 1994 kuma chu ni dalha u ahi tai chun. Iboi lai tah u, imacha kipolut lou hela, genthei tah a, um lai tah a, jen lou a thi nahi tai chun. Kosa lou a nom tan. Kapan, khonungin, nanu nakosa lou ahile, bat nei nahi. Puipan, pasal hi eina kithi ahin, kosa ngaipoi. Kei hi kaina kithi ding kahi, imacha kha ngaipoi. Nanu vang hi nakosa lou ahile, bat nei nahi. Numei kiti hi, tehse jongle, kinungle thei ahin. Ina hung thi hi, aphungchan ni mong mong ahi. Hichu nanu nakosa lou vang dih ponte ati kin. Hepa, hiche khonunga iti kimo kosa ding ham. Melse lou ham en, iti kosa ding ham, tulai tah a ama kosa a. Ati chu bana gel kho le. Apat lai in bol lou pon. Apat beh chun, gam khat beh, bat le than ti lan kibol le pha ding hin. Kei, ahinla kei athina kanom lou jeh chu, an boi jong hin, kei um jong le imacha bol thei kanei deh lou hi, lai boi lai tau hi chun. Ahile chu jong na kin, ibol diu va le phai, tu hin, khonung hi jong le, inu chu, alhan sem hitin, alhan sem nau chun, akhosa dan tabang sa thalou tin, akhosa na, tumsa ho, ma them them ho, chucha chun bol u hitin, alhan sem chucha chun, akhosa na chun khop tate, kati. Chuta na bol jong khop poi, chuche le phai ati. Hiche dungjuia chu, kanu lhan jong chu hiche dungjuia chu kalhan kahin sem ahi. Lhan thanopna sem kahi poi, kanu lhan kahin sem doh tan. Ahile kanu lhan chu kasem ahile, kanao jong chu thi a, anunga laitah a, eina dalhah uva, diabetes dam ma kona. Ahi chu mang thi a, aman hom kit ta a, ibola kanao jong sem lou hela, kanu a lele kasem dam kati a, ania kana sem ahi. Ania ana sem u le. Ahile chun sem ta, tu jong hin pa hung thi kit phat a hin, aman kei a imacha khop poi ti vang hin, inu le nao a kisem a, ibola ama kisem da ham kati kit in. Hichun tuna hin, lhan sem, thase pen pa chun, lhan hi kan mo, kan sem sem jeng tan ahile, iphat lam mong kasa lheh jeng, nom mong kasa lheh jeng in, lhan hi sem lou dinga, lhase loi thima kagigel ahin hijongle, asem pen dan kahung gon. Ahile kapa jong hi sem angai tai kati, u le nao man, ibola napa lha sem them lou anom ham. Nachaten sem lou, sem lou, kihel lou, tun sem tang, sem tang, ta u le nao jouse sei so ken hen le. Tuna sei ho jouse hung lou, um behseh pon hung lou tamin. Aha sei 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 hung hi, hung lou lou tamin. Jongle eigel khona boina jeh a chung tu lou hin tin. Ahin lai cha hin, pa lhan hi, ken hung tin, sem ding kati le, kai den. Ama, kin achaina tabang hita ding jeh chu, ma sem ding chu, simple tah mo sem sem ding kai ding. Ahinla tuni hin, kagel sang sang simple tah kasem doh kit ahitai. Hi phamo kasa le ahi. Ama lhan kisem ni hin, kei jong, akisem a, kisem a le thupi tan, u le nao jouse, kikou soh kei hen lang, mi jong kitam lang phat tan thupi tan kisem ding, ti chu kagel kit ahi. Ahinla, ningkum a chu, ningkum a sem ding kati kit ahile, lockdown ho, meu sep tama chu, atina boi boi jeng in, ahile tukum a chu, akum 10 lhinna hung hi phat a chu, kum 10 ahi ta ahile, akum 10 na beh ahin, ngaichang khat le ni toh kikou in tin, mo sem tan ti, masa hi, houbung mipite ho toh, tundoh a, pastor pa thil seisa a, sa taona mana chai don khom, kichai jeng ding a chu kan gel jeng ahi. Ahinla, jongle, u le nao, ahi dehset. Alou thei lou, ya um khat tuna ho, si na ho ding ahi, kagel kit ahile. U le nao in del lou maintain ho ding a, ankong sem lou poi kati, na chu ankong neo khat a, sem u te ta hi kan bol u hin. Tunin jong hung thei lou, ya um khat tampi um in, u le nao. Jongle, hung chang si hi, phat nei, nangho, a-ong a hung nei pouvin, nangho hi. Gelkhohna jal a, phat jouse na, hin sep khat na hung na hi ti kahen, kachung uva kipa thu sei jou lou, Pakai min kahin phongin, phalam jong kakiphalam lheh na hi, guju toh, ahilou le, boi lai toh, loi khat di chang bol lai hin, adin, tunin tua Vaichung la pansa hung jong pute ho jong um din, Thangolin pute ho tin chu din. Tuna hin, u le nao tamtah kim adin, tunin ban ban chan, kan phon nom in, Meitei pao tham han sei tiri leng. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯂꯤꯇꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯀꯖꯣꯔ ꯈꯣꯏ, ꯀꯖꯣꯔ ꯂꯦꯟ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯝꯇ ꯂꯦꯞꯈꯠꯄꯤꯅꯕ ꯌꯦꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯀꯖꯣꯔ ꯂꯤꯇꯥꯟꯒꯤ ꯀꯖꯣꯔ ꯏꯆꯦꯁꯤꯡ ꯍꯣꯏ, ꯀꯖꯣꯔ ꯐꯝꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯃꯣꯏꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ, ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒ ꯏꯄꯥꯗꯨ, ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯤ ꯆꯤꯡꯗ ꯁꯟ ꯊꯤꯕ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯀꯥꯟꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯥꯏ ꯀꯖꯣꯜꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯁꯟ ꯊꯤꯕ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯃꯣꯏꯅꯤ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ, ꯂꯝꯈꯥꯡꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯃꯤꯡ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯏ, ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯃꯤꯡꯗꯨ ꯑꯊꯪ ꯑꯊꯪ ꯌꯥꯎꯅꯕꯒ ꯑꯗꯨ ꯃꯥ, "ꯑꯁ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯤ ꯑꯊꯪ ꯑꯅꯤꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯤ ꯀꯖꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯁꯦ" ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯖꯣꯜ ꯑꯣꯏꯍꯝꯂꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯖꯣꯜ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯐꯧ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯦ, ꯆꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯆꯦꯡ ꯆꯥꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯤꯊꯛꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯁꯨꯛꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯄꯟꯖꯕꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏ ꯂꯥꯛꯆꯩ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯅꯁꯨ ꯁꯨꯛꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯁꯨꯝ ꯏꯄꯥꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯈꯣꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯂꯦꯟꯁꯤ ꯏꯄꯥꯈꯣꯏꯅ ꯀꯌꯣ ꯀꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯂꯦꯟꯁꯤ ꯀꯌꯣꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯀꯌꯣꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯀꯌꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏ, ꯄꯦꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯁꯤ ꯐꯥꯎꯅꯔꯣꯏꯗꯧꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯈꯥꯡꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒꯦ꯫ Aban a hin kei hi vannoi leiset a jol neilou kahi em tia hi lungkham tah a kana um lai tah hin, Doukholeng kiti hi um behseh lou ahi. Kachang le kahin ti kapan, keiho khang hi khat aum nai ati le, kalung ana mong nana ahi. Masang kapan, na jol khat keiho khang hi aum nai ati le, chuchu kalung among in. Kei jong jol neilou ahi tia kaum kaum le, Lailuphai nung ila hin kajolpa hi aum kit in. Amin kisei jong kajolpa kiti in het lou jeng in. Kajolpa aum in. Ama chu, ama hi lungkham tah a jol neilou kahi tai tia hi ana um hi. Vannoi a hi, mi ho mi hi, amin kibah ti tam atam chu. Akibang hi, atam lou hi kitam hi. Akibang lou hi, aum a kium ahi. Kei um behseh lou ahi. Jesu keini hi kahung kihet lona kajol, kajol kai kan kingailu tah kana um lhon ahin. Hitia hi kin le dong a tah kan kiu to ahin. Ila kajolpa khat jong hi um kit in. Kajolpa hi mi sao lhah bom a che, in din to kit pa min ti. Ai, kajolpa ni um ti hon u. Tua hi, Doukholim sese ding ahi tua hi. Amen. Ale, mi sao, kei JNV a chapang ho kaboipi in, mi jouse chapang ho JNV a lutna ding u. Navodaya kaboipi, kaboipi lai tah hin. List a kamun, list a kavet le, Doukholim kiti khat hi kamu kei in kin. Chapang ho local guardian sa kaum jing dia chu, chapang ho local guardian sa chu khat ihet na ta, ta chu katem sah tu. Dan lou kam le. Akhu kavet le, mi sao lhah bom kiti, hei, ha, chipi hi koi ti ro, ta kiang. Mi sao lhah bom ti phat a chu, phatah a kakhol le, kavet le ama kamu phat kiang. Chi hi, mi sao lhah bom a Nepali ho kom Pathen thusei a kache ni, kache jing u ahi chun, kache ni ahi, kaga hol le. Ama hi kamu. Kakipah lheh jeng in, tichun kahung kihetto lhon ama chu, leiset chunga jol neilou kahi tai tia hin kigel. Leiset chunga jol neilou a kigel soh kei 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 thum in. Tua hi, ijolpa, tana pa hi, ijolpa ahi tai tin gel lou hitin, jol mi le tave, ti te. Pa min, ama hi, kajolpa hin, sakap them ahin ama hi. Kavangphat dan dan chu, jolsa hung thah thah jeng in. Kei hi jolsa ne ne ko. Tai ama kin sakap lou, tai kahung kum ahin. Nikhat chu, nikhat vang vang jin a khat chang kam lou. Chuni ang chu, kajolpa lam hom, sa gate a kakhai e, tin dalha kei. Gate kisan a nikhai kam lou ni jong. Tai, kajolpa sa, in ti ti jeng in. Kajolnu sese jong hi kadindoh sah nom tu hung mu le vang kahepon, hung lou le vang kahepon. Ahung le langa hung dingdoh khat te, photo kikap mong mong le kajol ti sese. Kajolnu sese hung, koi am bom, kanu jong hung dingdoh mi pin nom bon sa hi vin a ngah u ti no. Hung bo, kajolnu nan tu kajol. Ele, chuchu hin tin, nikhat hi kei jong, sei ban, sei ve kit le kajolpa hi, min hichan gei kithopi a bang sei kei jong. Ipi kanem ta kavet le, chang themkhat kanem. Chang hi, anchang khe, anchang hi, jam khat kitoh popi le, phante katin. Mi sao lhah mu nom jeh a chu kin phai le neilou them, chang neilou them ta chu anchang kapoh a, kache le. U henu, chang sao chu kave ma chang, ai, tei di. Kan ko a kihot kagom nei jong, kaneh jou lou, chang dimset nei kit in. Ai ha. Nang ti te anchang kan ko kabol khel kei ta la katin. Kho he, kho he tin, kathang ta muto, kachate si kimuto in he. Akit phat le koi koi tina kimuto diu ham, aphai kimuto, asei kimuto, sei thei tapon, tuna, Pa tina, ka jol te, an gel kho jing, ka jol te jouse chunga ang kipa thu kan sei ne he. Ti teng le vang chate sese kimuto sah kit u tai ti si gel, tuni vang chate kimuto thapoi. Chuban la, tuna hi u le nao, ka jong kitat lou hi la, WhatsApp ko va le, phone ko va takan tuan hung so ke ko kipa le jing se ring ka pon ne. Den tuni hin, u te lang hi, Pu Hakhai, u te lang hi dang hi, hung lou lou dan hi tam mo le lang, Pu Hakhai te ni hi, hung nei pu te ti hi kin nei na pu te lou pi hin. Ka pa pu te, na, ka pa pi na te ve mo, pu te hi, ka pi jong chung ding doh le phan te. Ti le ka pu. Ko ya mo na mo. Tuni hin lai Pa Holthang hung leu pon damlou a ina um ahi tan, pa te ho lah hin. Pa Onsei jong ka pon, ka pa sei hi le, ka pa pen ti mong mong, ka pa nao pa mong mong hi mang te ta in, ja houlim pa chu hesoh kei ta ve. Ti chu hin tin, adang u le nao te ho jouse hi, pon, Portal langa missionary na ka toh khompi, mission board ho sese jong ahung uvin, Jesu min in dindoh pi le kipa um te Portal langa sese, kipa um e. Eiho jong khatvei kikap diu ahung u. Tin ti ka, tin tan te tin kap ta, nge, sa kap ta te. Kipa um e, to ta u. Houlim nom hang tampi um hin tin, phun dinga kilom tah tah ka phun dong tampi um uvin, boncha ka ingailu soh kei na hiuvin tute, u le nao, nabonchauvin, kiphat lam a thu le kipana sei jou lou na chu kan phun Pathen in tuna nahung kalson nau hi, sum le pai na senga, gam a tah tah boi tah nahung u hi Pathen in nabonchauvin Pathen in boh soh kei tahen ti kan sei nom na hin te, ka kipah e, ka nu nang sei nom le kilom in, sei nom in. Insung mi phat ahi jeh in, kin jong kipa thu ka sei nom e. Sah langa tu le cha hung kalson ho jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh soh kei uvin lang. Chapa Somlal jong tulai hin, training chai dinga genthei hesoh a, aum lai tah hin, ahung jao jou tapon. An neipi, achapa teni, apa, anu, kei, a u titing kahung uvin. Hijeh chun Lilim le Chongpi hi anu chung, apa chung, anao chunga memorial an semdoh tho jal a keihon jong kipa thu kan sei nauva. Chaltong hung in tin ka monu Somlal in neipi chu hung hen lang. A u teni ponsil le ponbe khat khat hung vepi hen, hung o Chong, phat hung e. Hiche Somlal i monu vai ve. Koite chanu ham o? Ha? Koite chanu ham? Hangte chanu ahi. Hangte chanu i monu, Nene Chongai je, amin. Kipa um e, Pathen phatna jal a sei jou lou, gel jou lou, sana dangka choh jou lou, phat kitup tah a Pathen in gotwi laitwi jong in khampi uva, alungset na lha ding nu ja. Lunggel te ho hi i phona thei, i toh thei ta uvin. Pathen phatna te ho hi atomcha, atomcha i chung uva loupi jing jing tan ka kipah e, nabonchauvin kipa thu ka sei hi chan tante. Ka nu in jong pon silpi ding anei in, pon silpi ding ho hi, henu, hung lang do, henu, hung ban do. Pon silpi henu. Pasal pa le, koi silpi le tiam man hin silpi han le pan te, man pan. Asam tah le lhinglel tah hijongle, ei ngailu sopi hijat kanei jeh in, Pathen masapen, Pathen koma kipa thu kasei e. Dei le vei a insung mite ho chule, khodei khovei a ei ngailu cheng katute ho chule, kapi kapute ho, kanu kapate ho chule, Thang u Leng pa, loi le gol ho, ei ngailu jouse, keini vang chu kalhasam lhonin mi kin a jong kalha jou poi, adeh den kei hi. Hijongle Pathen phatna jeh in tuni nikhon kagel sangin tamtah Pathen in phatthei eimusah uvin, Kangpokpi District hin, Chandel lang ahin, chule Churachandpur ahin. Phone chu kei a, phone a kikou ahin hijongle, phone mai mai tina umlou a. Ngailutna neitah in hung kalson na chung uva, natoh diu khoh tahtah um jongle nan dalha uva. Sum le pai tamtah tah senga, hilai muna keiho hahsa tah hijong. Ngailutna neitah a hung kalson soh kei, kakipah in Pastor pu jong, tuni, apa, Chule, hilaiya ka upa u Haosapnu, ama jong kapa hetna, hetna. Chule abana kasei kit nom chu program kigonna ahin. Pathen vahchoi la sa mi thum akigong in ama. Pathen vahchoi la sa dinga kan tip nauva, dan anei ni hela. Ei kigonpeh uva, nungah Lamneimoi ahin, chule gollhang Ngamgoulal ahin, abana nungah Lhingkhonei, amaho thum jong, hung hen lang, atodonna ding ti da. Neisun chun Pathen hung thangvah tauvo. Thum vang ding ko. Mission and Evangelism Board, CFC, amaho phat keu te. Michil lai ta, conductor in phat em pe je na ma je, ti na jong kipa thu kasei na hi. Kakipah un, keiho jong kagel kha un, in neipu hi, ME Board a ka chairman pu va hin, keiho hi, achate kahi un. Eihung kou nau kajah un, kagel kho mama jeng un. Chuchun keiho jong kahi thei dan dan un. Ina gou tobanga ana nei ding u, council hile, ati hadoh thei ahin. Ase thei lou ding kati uvin, bel kang na, lenna bel iti ho hi. Khat kahung choi un, pi na ding. Pathen mina, ipa mina, nana kol ding un na. Tun kaloi hon hung choi un tin, chua hin, lim jong kikap hiteng un. Hile phante. Conductor ei ha no, nangho jong hung tin uvo. CFC Mission Board minin nabonchauvin salam kahung pe nahi. Hung jouse Pakai in nabonchauvin phatthei naboh tahen. Pai. Lim jong hi kap uvin bol diu se bol chai uvin. Phat jong chomcha hin na. Akitup chet jeng e tuin, phat hin thu ma ho ipi masang uvin, pute phat chu ana pe ngal utin, pute ahung kichai chai le, pi Vahhoi ana hing dingin kahin hetsah e. Tuin pute ana kou taute. Apalin te chu hung ding ahi ven, Moreh lam a um ahi ven. Mo chu hung talou, ahung jou thei lou jeh u chun. Mon, laiya, o lung lom na to, chu kanu, kaloinu, an ngan si. Amu thalheng a chu kei chu jan a dol a, pute ta, thusei in, phat in ti pa in nei pu le, conductor pa chu kipa thu ni. Kani te, kan kei la kani son vang hi ta, U Thangboi hi. Kapa ni, kani Phelnem, kal a ta te na hi. Kani te nei gu ba hi vin. Kapu te pasal nga ni hi vin. Hichun, kilai a ka chen mo vang, kilai chu si ma nga ngam yang te ta. Chen thei a, ani min chi te chu kan hiu. Vang chun ka min chi lo ta pouvin. Kani te la, ta pen nu, chapa ta pen ahi, ya chu kihoi. But kikoi le jong le. Misa chu mo, kipana thei le. Pute hi na dol a bol dol ma. A kidol, a dol ta le. Kipana thei chun ma ta ka bol lo pouvin jong le. Phatna sa a thi chung jong chun sakeng chu mo le lama te chun bol ta ve. Tuna chu le lhan. Bolna memorial ma he na sung puna chu. Ka tahsa u ka hung lha u hi mei in. Keiho dinga kinep, tute na kinep thei chu ka um jou pouve. Jong le. Lungset jal a kijana lou la ka hung a tuang, ya ko na ka hung ka hi ni. Adang a, pute hi na lou la, kei hung dang jong ka he pon. Ahin, U Yangsei le U Thangboi, amani hi, pute ngailu tah ahi lhon e ti jong chu kasei nom e U Thangboi, ama um ta hi jong le. Kanu jong chu, chule ata kin neipa Doulim, Alim hi, amanu le keinu hi. Amon, apenna teu, apa penna te chu kahi vang un, kanu le kanu hi sopi nei kha, anei kha khal khal kit in. Hichun, U Thangboi in, kapa chu, ka u ti thei lou, ajinu thakhat ahi. Kanu jong chu ama dinga na asang a dong jong. Kapa jana, a pute jana, athipna ho chu kagel doh in. Tila, kanu hi, kapi ti, kapa chu le kapu ti chu kilom mo pon ahi, ama sanga tah jong hi chu. Kanu hi kapi ti ti kum, kalung dong kanu ya. U Thangboi khu nang sanga hatah tah ahin, ibola nang khu kapi nati ham kati. Napa te ho, apu te hi ati hi ti chu. Kati a jan kaneo lai, kagon hem lai chu. Hichan chu, U Thangboi in apu te jana dol a, asanga dong jong chu, kapa loinu hi a chu man. Anu lam nu chu, kapi ni pi chu ken loupi kasa mama in. U Thangboi chung hin kipa thu kasei thei poi, kasei chim thei poi, ama um ta hi jong. Aman apu te ja themna, apu te ja themna dol in, chule ama houlimna, U Yangsei ho houlimna kangai le. Phat seh le um ho Gumia ni cheng ahi ve. Keiho chu Simang a ni cheng kahi vin. Phat seh le anung sang in cha apu jing in, ju apu jing in, asopi ho. Adang cha o, adang nou sa jing e ti chu, athusim kaja jin. Hiche ga chu ipi ham tile tun, katupa, Alim hi kanaopa jong ahin, kanu le kanu sopi ahi jal in. Pathen lungset in, masang lai, phantu kachen lai u chan ma hi, imacha neilou be, go bet a um, neh kia, kihi su ham ham nu chapang te hi u chun. Kanu le kapa kan thei le, kanu didi chu, ana toh, leinoi a lut mang kivu mihem ahi, apot tho da. Min jan ho si jong le, phun lou hel, khang khang jing, kanu chu ahi. Toh kilhon chun, hichan hahsa aum o. Lai tahpi chun Alim in, Pathen natoh lou pon san, OM a hung jaovin, kei kalung adong in, insung kimo dada kati. Ama hitabanga Pathen in ana khohsah a, apan, apute ana khohsah a, hiche ga hi tun, katunu, Alim loinu, service hoitah, high school oja, Alim sanga service ana mu masa. Talop tamtah sang khat, Pathen in ahin pe. Chuche ga jal chun aman jong hung kibol bol in, aman jong government high school oja ahin mu kit in, ani lhon in, ani lhon a high school oja hi che che ahi lhon in. Hiche hi kangaito le, tilai phantu chen lai ho, lai a income ho kangaito a, tua a income ho kangaito lai a, lhakhat a kum ni a mu ho chu amani lhakhat a mu hi tulai a. Hiche chu ipi ham tile, U Thangboi in apute Ka niu vin, a pute, chule ka gang vin. A loinu na bol bol hon phun lou hela, pute langa nisa phat sa chia. A sopi ho, a dang nou sa jinga. Boarding lom cha, chate, tute ho puia, phi cha ji chu. Pathen in pha sa. Ahi chu, mihem in anung lang anung geldoh chu, mihem in a pute geldoh chu, mihem in maman, a sempa Pathen anung geldoh nga la Pathen. A pute in phatthei boh chu. Aman pha sa, document a bol a, hiche ga chu, um hi, ito kilhon a chu tuna. U kin maya ho sa kahi sa, ma bari ho in kahi sa. Ka kipa dan dan chu. Tuna man a jou lhem hi lai jong le. Building len tah sa. A in jong len, a compound jong len. Den ni, den thum ding plan, ahin den thum ding ko. Den ni chu ahin, den ni chu a bana jong den thum ding jong. Ka vel le kei ka ti a jan, ta bayal bon hilou hi ba lai ta sum hi jat lut ta in a sam ti. Ta ka ma koma chu ka kipa behseh a ka sei thu in ka lungthim a chun, ta bin ka kithangat mama jeng, tute khat, ahilou le i sopi khat i tabang, mi la a, vet thei ka la in hoi ta sa. Ti chun, ka kipah lheh jengin, lungmonpi lheh jengin. Hiche, aman Pathen het le, le ka nin, a pute ho, anungsang ana khohsah ho, ka pute hon jong, a tute ho, ni phit ho chu. Pathen phatthei boh a, chan gei hi ti chu, themkhat ka kipah a la ka hin seidoh hin tin. Pute le tucha kikah a, thil dang dang ho chu kin, ka het jong aumin, ka het lou aumin, tunin sei la tang ka ting. U Thangboi phatna le, Langse amani ucha le ka ni ho umchan, themkhat ka hin sei chu, tunin sei ding tampi um jong le, tuna dingin hichan chun chai ka te ka sei te um le, hethem lou hin tin ei ngaidam them tauvin. Ka kipah e. Tua hi phat mun ong, achoma kihon lou jeh chun phat thum hi mi ni tabang aumin. Jeh chun amani hi inpi pu phat masangin pedoh u hitin. Hicheng kisai le inpi pun phat ahin chai le chu abana minister lang hin chu diu hitante. Tuin Pi Vanghoi phat diu hitin, ama hung kichai chai le, tute langa phat man nom Pu Chungkhohem. Amani kihon in kahin hetsah e. Ka u Lim le ka u Sangpi in hitabanga kin gun ahin nei na hon hi, kipah umin. I pau jong khankho nei tah mi ana hi in, amani in, anu ahi in, lhana ahi in, tuin i pau ahi in, hitabang hin, lhansong donna ho hi aban aban chan ahin bol hon in, ngailutna anei hon ji ahi in, keiho vang chu hi imacha in kabol jou pouvin, chukit le amani natohna hin, jan hi beh a chu hunga toh le tham beh a kithopi ding katiu le, ka inneipu adammo jeh chun, jan hin jong kahung jou hon pon, pengkal a chu kahung ahi in, thil dang ima chu hin tam sei pon katin, hitabanga amani in thil hon loupi tah anei hon a, eiho jouse hin kou khom uva, chulai mun a kikhop ho hi Pathen loupina ahi in, amani chunga vel vel in kipa thu kahin seijin, kipana jal chun ken jong pen kahin silpi in, man jal chu kahung gendoh ahi in tin, seikhel um a le ngaidam in kahin ti man kahin sei nom chu. Ami melmel che welcome bol jou jong lang. Ka jit lang welcome kan bol ve. Tua hi, keiho hi le, Tuibung lang, Dokpon langa um kahiuvin. Program jong kan lap jou jep pouvin, ngai thim uvin lang. Ahung kalson ho jouse, insung mite ho, ahung jouse, hung dingdoh soh kei ta diu, amasan. Kahung lhonpi ho jouse. Tou ta kipa me. Tunin ko, kahoulim na tua le. Hiche neipa kapu hi, kei loinu, ama chanu atahpen, achate la atahpen, Nemvah ahin. Ama toh, ama jong hin kamu ahin, anaote ho jouse jong kahung uvin. Tabang program hin gon, Lily me Chongpin. Tabang program hin gon, u le nao ahin hop ho hi. Kipapi mama jengin. Kapu chunga kakipana khat hi. Seina keima jong a, kei chunga ama kipan, kei ama chunga kakipan. Sa phat sa, phat tua chen lai uvin. Kache jing kei jin a phat phat jou le. Apakah kah le kache. Khatvei kache le, ama hi lungkham jeng in. Men hung kikhum in naote ho khat men. Moreh na loi hung kikhum. Moreh loi chu ahile, titi langa nana kihi ahi. Ari langa kihi talou. Asin jang ha ha. Asin mo kei, chini chun kei jang. Kei a chu khoem, ipi lou a pharem loi hi. Kalung o dong khen a kei tai. I lo la jo a phat he la phat yang tu. Jingkah khat a la le, adong a bai a le jin a lhu a sa le vel a dal dal in. Ti chu kei a lungkham kasan he. Chung kan i lo na mo, na la thim ma te, pu kei man. A lo de ji khat kai thei na kati. Ma gul hon sau pu ta khat. Ana khawa kan bo in. Titi langa, ri langa, kai na ding pa chu kan bol in. Jingkah ni ham kan la le, aman a lo ni thei lu pe chu. Kan la thim la kipa lo lo ni. Hicha cha kipa na chu mang lo hi. Hicha kan la thim chu aman nang. Kipa me ka lop ding he. Loi ni lop, loi ni la thim pi bo cha kha ka lop ding. Bo cha kha i tha pi. I ti chu hi. A kipa na. Ka chunga kipa na hi. I chan gei chu hin na. Langkhat na. Kei hi tucha ka hi. Chapang ne theu ding a kai pon. Insung a hin. Ka pu te, ma ka cha, chu. Bo a cha tha ba, ui a tha ya la. A pa hi. Kei seu sa ka pu jang se hi. A neo pa, ka pu jang hin. Na kheu da de, kei chapang ka kheu ngai pon, ka pu ne ka kheu ngai pon. Seu lou ding tola, ka ya, nom mo ka san, pa mei ka san. Phan to ka che po po wa le ka pu hi. Hu ding do he pu, hu ding do pu. Ama hi to, ka dau hon kitun. Tu to he pu. Ka dau hon kitun. Phan to ka che po po la, meithal ke mat gam leng che ne la san kap te te jing. Ka dau hon kitun dan chu. Hung lhun phat ka kipa lou lou in ka bol thei hin. Aman, asa chu, apang chu kei hiu sa ta le le hi ti chun. Pute la sapang hiu kiti chu. Kilom men kilom lou hin, tu chan le. Hiti chu hin, ka pute hon. I lungsetna ho hi, i ngailutna ho hi, kidang in. Ka pute ho i lungset mama ve. Ka pu Rosei, apa jong hi. Ka nu sopi ngel ngel hin. Ka nu sopi ngel ngel hin ama, ka pute ho i lungset in, hiva haosapa, Rosei hi, Pu Rosei pa hi. A sopi la, a pipi la, a tahpen hin. Langkhat a, amaho i lungset in, hiva, ka pu hi, i lungset in, ka pu Jangse i lungset, ka pute chunga hi. Ka kinepna dan hi, ka lungmon dan hi, pute hi, ka ngailu mama jeng uvin. Sopi li kai uvin, pasal li, numei li kai uvin. Ka sopi li uva hi, pute ka ngailut dan hi, ana sa hi. Koima jouse a sopi, a pute, hitabang ngailu um thei lou hi. Chungsei hin, Ngamkholen hin, Jangkholu hin. Tuna hi, Chungsei loinu Kimphat, nao Kimphat le Thangminlin, amani hung in, keiho se hile, Thangama le Neikhuchin le Kamu Bebem, Kamu hung in. Ngamlet te hi ahile, hung ding a tiu le amaho hi, adam thei pon, adam te thei hi, tuna ka hung jong hi, keiho jong hi, hung ding hung lou ding, macha kigon na me ka hi nei hi. Hiva thipa ka pu, ka loinu, keini cha atahpen, Boichin, Neikhuchin, Neikhuchin hi thinglhang lamna hin, adam mon, ahung lhun lhun, ham thei talou tu chan gei a hin, pao jong pao thei talou, iti dam hom, hospital alut uvin, kihoupi thei ahi tapon. Iti jeh chun, hung ding lou ding kasat kah le, imacha jong kakiding man hih ve, kahung kon vang in. Iti phot phot tahsa ve lha phot phot na pha jeng atin. Iti jeh chun pute hon hethem diu ahin, tua jong doctor a kan dalha uva, iti ti ham tu chan gei a kihoupi thei tapon, ama hi. Hung dam le ama hi, hung nom mama hi, hung nom ding hin, adam thei lou jin. Pute hon hi hethem pi diu vin tu, chomcha kan phon nom hin. Thusei thei lou jong kai pon. Pastor pu jong, hichea i lai gam bih an pu hi ka kipa mama jeng e. Ama hi keiho khu, keiho toh veng khat kai uvin. Pastor pu hi. Hiche va kin i le ka lungdong ipi ti dan a, ka ti le ama gam bit nei na kipa, pi mama ye tabang a. Program te hoi na lu thei hoi ama chunga kipa thu ka phong e. Pu te ho, jouse hen nang mi pi ya la. Chomcha, kan pu nung chu chan chu te mi na kona. Sei khel sei ba lam le, Pathen min kingai ram tin, kei houlimna chu chan chu ta lo. Apu Chungkholeng, ama phat hung kichai tan. Atuin injo isei ma bang uvin. Litana jolpa in phat chomkhat kanei nom e tin. Tua pat a hi, phat ong vang hi hong tapou tena. Hichu hin tin, goju tisat dai kai kisuh lou jeh hin neo khat phat man thim leu hen ti chu kahung taona nom e. U le nai, pi le pu, angko pastor, lamkai na thoi, kipi kipu miring rikip. Hiva, ka yolpa, ti ni no. Maga thengnabasi, Ecclesiastes Bible da haibagumna, thaba matam, lopa matam, siba matam haibado. Ai matamsi yam chakhare, kuina ngangroi. Ko. Eikhoisi kuikhare, 1978, 79, 80 sumbasida, eikhoisi kanna adum unarambani, thengnarambani, chaminarambani. Adubu after makhoina phantuntagi thokhragadi, eikhoisi unadre. No, haibagumna, eikhoi kajolpana haibagumna, kapa asi Rangneithang haibani. Ko, aduda makhoi anisi ngasai manasu wari likhare. Senthiba lakpada thang thangga thengnabadudai, adu oiradi eikhoi anisi kajol oirasi haibadagi. Adudagi eikhoisi adum ichin inao, ima amakhaktagi machani hairaga eikhoisi adum leibani. Kajolpa Longlimgi mapasi, eikhoida leiro, eikhoida adum tourasi, adum si makhaisi chaba loidri phaobada adum leisi haibasi makhoina, eikhoidi angang oiri, khangdri adum koin innabani. No, ngasi aina si hainingbagi aina ngasi si yaoraktaba yade haibasi, ai ngapiyo haibadi aina ahan oirabani. Aduga ai kuina sangnasu ngangoi. Masi tougani haibasida eikhoidi nakhoigi chatnabido khangdraba. Adu oiradi cha thaklaga prayer touraga loisinggadaba male. Adu oiradi nakhoi toubagumna eikhoisu phi kaya, kaya, kaya. Nate ichin inao aisu yame. Ai ichin isising yam yame. Chatse hairabadi nakhoisu adum lakani. Adubu khangdabanina prayer touraga loisinlase haina adum eikhoisi icham chamna unaraga chatse haina lakpani. Aduga khun asi adu eikhoi kari kari Churachandpur chatpada, ama chatpada, Sagang chatpadadi sum phaoragadi adum chat chat. Aduga sum hang hanglaga eikhoi ichin inao, isigi ichin inao, makhoida hangba, Saichangsi kadomda chatpara sum hang hanglaga thiyoraga, adugadi sida lei haibasida eikhoi yam haraoe, eikhoisu si nungaina yorakpagidamakta yam haraoe haibasi ai hainingi. Wari kuina, eikhoi wari, eikhoi imunggi warisiga, makhoigi imunggi warisi lirabadi, nongma lirase. Iche network su lei. Makhoina loi khang adum liroise. Adu aina haibasini, unaba matam, kainaba matam, thengnaba matam haibadu. Adu eikhoi nongma phone tourae. Hoi, mani adu ibaini. Ko, magidi icheni hai, iche Punjabi hai, adu mantakta, iche mantakta, yum panba. Aduda phone tounaraga, nakhoi kadai lei, sida lei, sida lei hai. Adu oiradi mobile ka adum phaunaraga. Adu ngasidi mitka mitka, maika maika, sakka sakka, phajana unai. Khoi ta leitringeida, aina phone tourae. Aisu ngasisi, sida lao haibada isisingga, iteimasiga chatse, kari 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 kari, ngarang haiga, kari haiga, nakhoi hairaga, si mapu thokpara, kajol Longlimgi mataoniko, ma miniko, ma hek pokminna machin manaone, hairaga nakhoina, Kakchingda thengnaba oisunu, Chandelda oisunu, Churachandpurda oisunu. Adum hek koubo, ko, ainadi nakhoibu kouba ngamroi khangdabanina ko. Yam thagali yam kipae, masi hairaga isi, oisunu. Thank you. Program a, houlimna phat a, achaina pen dingin Inpi Pu Daokhosai ama phat peu hite. Tuna Pathen in, hitabang phat hoitah eipeuva, agom mihem ti jongle, Pathen program a, tong damsel a nang kikhop thei uva. Koina imacha lui lai kikhop thei uvin, amasapen in Upa Pathen thangvah in manlam. Hiche kin a dinga, kin thupi pen dinga, akikou pastor pa jong damsel a hunga, akin jouse achai thei jin jong, ama chunga kipa thu seiyuvin ahi. Chutile in neiten, agon dungjuiya, akou ho, mi ho, angailut chan, hui khoma ti banga, khohsah nei a la ka kitet jong hilou, akou sese. Pute lang hen lang, pute lang jongle, nang soh kei uvin, nangho jouse chunga kipa thu sei uvin ahi. Chukit le ama hi, ama thusim themcha kahin sei le, ama hi athil hetna ho kicheh chet chet ahi. Thinglhang langa um a hi, Kholpua khu sikul ana kai a, class 2 chan ana sim ahi. Meitei pao ho khabor hoitah a kivet thei e ama hi. Chukit le ama hi mi hat ahi. Kholpua class 2 kasim chun, Kholpua khosunga chatra hatpen pa toh kivetsah. Kei la class 2 kisim la lai gollhang hi hung kita. Kholpua kholai a ahatpen pa chatra pan ko kakidan le ken katho. Class 2 sim la lai mi chatra pa pa la ma hi. Gollhang hing thim hitante. Hat tong hat hinte. Ama mihem hina mong mong hi, mi thagum ahi. Thagum ahin, ana hat in. Class 2 sim a, Kholpua khopi a, ahatpen pa chatra pa tho chu ama ahi. Chukit le kakipana tah khat hi, ama hi. Kapen kum kahet lou ta. Ita pen kahi mi kalo le, alungdong soh kei in. Koima chan kapen kum ahet lou tam, tam kalungkham lai tah chun. Tua pa ho than kalo le. 41 hei, 51 hei, ati. Abana kakhouva, hol thang ni um ahi. Telsing hol thang khat um tin. Pa thang, kakum nahet am, he chu ka chu, 51. Ale in kahung lhun hin, Thanggoulim pu nga. Khat teni kalo le kisin kapen kum nahet ham. Kihe bou le ta. Iti kum ham. 1950 kum, February lha, Chaben ho kum, Pathen ni, kicheh chet. Ka tu kapen kum kahin het ka pe. Ama lam hi la kapen kum hi koiman ahet lou dei ta. Ita pen kahi koiman ahet lou dei ta. Ama chunga kakipana ding tah khat chu ahet het ho kicheh tah in ahet. Hichun, Pathen phattheibohna a chun, aya plane, gumi, kiti hi, tua hin jong amin amin. Tua hi, kapute u thum ahin, Thingjang pau Thongkum te khu atahpen ahin, gumi a kahin dalha pau khat nina ahin, keiho, athumna kahin, keiho kapu hi, hiva khat ana cheng khan, onlet ahi. Onlet chate chu pasal nga ahi. Atahpen te, Pallel langa um in Doulhun te khu ahin. Ama khu Doulhun cha ni pasal nga. Ama pen bompi pasal nga. Hilanga sese koiman pasal nga neilou. Ni ahilou le thum. Kei le Manglun a hi thum thum bou hi, adang hi ni cheh anei hi. Chuhin, airplane a Pathen hou kikha lai tah a, Pathen thu ana jop masat in chu. Keiho, Gumite, Pa Holthang hi ahi. Ko Pathen kou chang masapen chu kahin Pathen lungset in. Hia hi inchen in koima kapha pouvin, ahivang Pathen phattheibohna ho hi, kamumnauva phattheibohna ho hi, kidang tah seijou louvin vangbohna eipeuvin ahi, chuchu kasei nom ahin, chukit le aman, tuna kinimenpi pa vin asei chu. Nanu le napa, nang chu ngai thi thi kom ahin. Hia hi Pathen thusei ho hin, hia hi na, aman jong Pathen ahin hou le, nang nahung pen le, koimacha thi tapon, adam soh kei tai. Hia hi, chuche lai chun chapang koimacha umpon, nang seh seh nahi. Hia chu, ani a khong kibol bol kom ahin. Kahom tho in sa kalhen pipi bol, nalheng kama det seh in. Neh jou lou namsah. Kapate hon, nahom tho dan dan chu, chu jong chu kagel doh le. Lungset jong umin. Chuche ama chun kajinei kum melchihna hi, nang nahe. Kei pen hi ama jinei kum melchihna inei ahi. Tin jong ama hi, hung dam nalai le. Kehse behseh lou lai ding ahin. Ama la, ahin ko lhing tah in tunin. Chukit a kiman u hi kipa umin. Chukit le, kanaote ni chunga kakipana khat chu. Chongpi le Dolim in, Hahat, Thinghat, lhangsung abol lhonin, Thanggolimpi lhangsung abol lhonin, chuche banin tuhin, apu a lhangsung abol kit. Keihon kanu achang kabol lou poi. Amani thilbol kavet le kamit mona o kilang che, kilang chen. Lhanmona khu kahung jongle kaya a chai in. Kamit mona kageldoh che chen. Hia hi kanaopa nga kasei langa. Min anu apa, a nao lhansong do mai ta, thum lang do ta eihon. Inu achan kido lou lou. Eini hin nu ngai lou hi. Ale, kum chun, Pu Sochung ten jong abol lou te tan, ni li jong. Chua chun, amaho athem ho chun ngamin lin, a foundation ahin bol in. Hichu lhasong kiti le kichai jeng le ta. Kile bol lou ham kati le. Nangni nu ngailou, nu ngailou teni, min, anu apa bol lou ta nangni, a foundation kabol sa lou. Hiche chang bol lou lou, hoilai tah ham kanu na ngai, kangailu nati hon na. Nangni mi da le hi hon. Tah pa foundation kichai ta, kichai kibol lou hi. Hichun Holmang in ahin bol in, Adim in ahin bol in, le, kum chun, kum chun ken, mi langa bol doh in, kei jong ko, foundation kibol, kibol te, te a kamsah ahi. Lhanmol kiti hi, isem ho isel a hile, thi ding jong thanom um chu. Mi Lhanmol dunga khu Lamka kache le, kavet ding. Ka it tah kanu, ahilou le, ka it tah kapa, leiset gentheina tah lhan, akichol tah keiho kasim jing le. Lhanmol a hi song phatah cha koi soh kei a. Amin, apen lai, kibol soh kei a hi. Khonung le ichate lam, o, chi, chite lhan hi, chi, chite lhan hi. Ahe, imacha ibol lou a le, khonung le koima chan het lou. Chua hi, kei kabol ding hi. Ahin, kapa le kanao a hi, phai a simit tia, hoilai mun a hi kahe tapon. Chule kanu hi chi Lhanmol a aumin, kanao khat jong ahi. Chua hi kabol lou poi. Ahitah kagel a hi. Tuni jong hi. Lhanmol kahung phah chu kanu lhan kaven. Kei a cha lheh jeng in na. Kami mona kilang cheh cheh, akilang cheh cheh. Ya kei jong thon lou a vang bol kati ahi. Hichu jong pi le. Hitia hi. Naote ho. Ahat ahin. Anu ahin apa hi, abol a tuna jong, in koi khom vang chule, bongcha lentah khat jong, achona bol na pon jong, silpi na ni jong hi, kan pachat mama jing hi, hichu, tuna, hiche lhan a, anu apa uma bol lou lai hon jong, hiteni abol hi deu hiti. Amani sese na ngailut a, adang hi ngailut lou jong kilou ta. Hichu bol soh kei u te ti jong hi, tin na kan ni nom hi. Kei ho a dil chom kai tan, kei phat chan tan, kei ka ti. Special number, Gollhang Ngamgou Lalhingten, aban le Minister pa pan ni tai. Ka lungsung se bonen sa hi na hung in se ha in a sung lai in o ka Pakai tun solin nang hung chengin. Na umna chu, na umna chu, tonsot kipana aloi. Na umna chu, na umna chu, tonsot kipana aloi. Khatvei beh mu thei hileng, khatvei beh nang na mu leng, leiset pa hoi jouse sangin, ajaja nang na hoi jo. Kipe kate, kipe kate, nangma toh chengkhom dingin. Kipe kate, kipe kate, nangma toh chengkhom dingin. Thangvah loupi, na hung vate, na hung vate, ka lungsung kipana ding, na hung vate, na hung vate, ka lungsung kipana ding. Aw khatvei beh mu thei hileng, khatvei beh nanga mu leng, leiset pahoi jouse sangin, ajachat nanga hoi jo. Kipeng kate, kipeng kate, nangma toh chengkhom dingin. Kipeng kate, kipeng kate, nangma toh chengkhom dingin. Tilkhouna le maicham semna Minister pa phat ana pe ute. Hitabang phat pha nikho pha kiti hi a Pathen chun agonsa hi. Hijongle la, luthup theilouna, kigon theilouna, molso theilouna, phatlap lelna, ana kipei na kipei a, hetlou kah a, kum le lha phat le nikho, toh men louna, sei men louna phat, leiset muna cheng ihiuve. Hijongle, tuni in, Palim le Anneipin. Pendol a hi amau document, tu chunga documentary khat, insunga mangmo, mangyem koi khat akoina hi. Kaven kahile. Ipau le inu, Vumutang le Lhingyaning in, Laigilga numei le pasal akop hin 12 ti vel ahi. Hiche lah a hin leiset gentheina gam le kidalhahna le koima hung kile kit louna gam a ana che hi sagi vel ahin. Nga ho hin nu le pa dungthip thei ding le toh bangkhai tham bangkhai adalhahpi ho tong ding ahin. Pendol a hin Sonkhomang athumna pa hin ipi ipi hi abol ding dan koi hi. Ahinla hiche jong chu ikholjin nau gam a ama ana che kit tan, aneo lai ti ding ham. Aneo a thi tai, ati. Ahile pasal a chu, eiho jong chu Israel te banga hi phung le chang jong chu kisim suhsuh ahi jeh chun, ama hi Pendol a hi asagina numei phabep khat in alot nu in amaho jong hi insung nom khat ahi. Isopi pau, Doukholim in, hitabanga, Anneipi Chochong toh, hiche kin loupi tah, an bol hon ingaito le, kipah tah, chuteng le, ama dei man jong hilou, atoh nom man jong hilou, achen dinga lom lou, Sonkhomang in abol ding hijongle, ana dalhah a. Hitabanga chu anu le apa, anaote kin bol dinga Pathen laiten ahina. Ahin tol, ahin tol a tunia. Achun le u, angei cheng ho, u le nao sopi sanggam keng le kang a ho ahin puikhom a. Ahi ti bep ahi, alhoupi in song khat hi kadohpeh e, nei hung kipapi vo, ka ngailut nei che hi, tia, hitabanga chu invite in bol u le. Eihon jong hiche ngailutna chu ihin geldoh uva tuna hi, na lhachapu jong ahin kou a, tuna hi, natoh chu akihou ahi, natoh kiti hi, ipi ham, tahsan kisuhcham kim chu natoh ahi, tia joh a in sim u. Tahsan chun anatoh chu ahu a, help ahin bol ahi. Chua tahsan chu natoh a kisucham kim ahi bouve. Pathen in phatthei boh piu hen lang. English ten, "Work is worship," ati kit uvin. Hiche chu natoh chu kihou ahi. Na paneo jong kipah e, koi jouse kipah e, tuni hin kingailutna thilpha nabolna nalhun hi anom in ahi. Lhaset muisetna le ipi ham ahipoi. Tuna hi galjona lhun hi lung ahi, ti hi sumil lhon hih in. Hiti chun Pakai anga pontho tah in gunchu tah in hung pang uvin lang. Hiche na kitong thil kibol hi, bol maimai toh maimai ahipoi, ngailutna jal a bou na kitong ahi. Hia chu work is worship, natoh kiti hi kihou ahi. Akihou chan gei a chu nabol hi chu nasum napai ho jong naphal ngam hon. Napa ahung kit lou ding pa, chuteng le ahung koima hung kile kit louna gam a che pa, hijongle alhan khu chu phatechan kibol hen lang, bolna vei gam lei lai a alhoupen lumsong khat, jang lumsong khat kitunpi hen, nati pasal khat nahina a. Ngasigi tinbiriba eikhoigi mangai, athang athanggi aduda mangai sane, adusu yam phei. Athang napana athang oiramdrabadi ngasisi invite phangoi ba ko. Aduna athang haibasisu, athang haiba alal haibasi Kuki gida yamna popular oibani. Aduna ngasi tinbiriba eikhoigi mangaisingbusu, eihak minister ama oina noi lakpinabagidamang lou hita jongle, ama lhan khu chunga thil phatah khat amot mang thei hilou, go le hu in ava phalho mang thei lou. Hitabanga jang lumsong khat nei tundoh sah uva, khat le khat kipachat tona, tuni kho kitiam lai hin nangho khat le khat kitilkhou touvin ti banga, nacha keima le, u le nao, nu le pa, pi le pu, sopi sanggam teho, kitilkhouna phat khat neipe jin, hallelujah, namin loupi kakipah uvin, insung mite jal namin loupi kathangvah uve. Kipana chamkim ahi a, hiche maicham hi gimnamtui a nakom hung lhun a, nalaltouna kona gimnamtui nahi a, insung mite ho hi damna le bitna le, inchen louchenna le, kingailutna le, nanga kona Calvary Cross a hung longlha thisan ngailutna chun, kachun kajo kangailutna ho, tuna katahlah nau toh kilhonin, hiche maicham thilto hi nalenggam kehlitna le, naloupi phondohna dinga namanchah ding nalhachan, nakhut thenga kavopsah e. Min loupina jouse, thangvah vahchoina jouse, houbung le hiche insunga nangma hung cheng kumkhon lang, namiten nalhalim noiya hinkho phat chomcha kanei sung uva hi, kingailutna lama, thilpha bolna lama, kisep tah a toh theina diuvin, namaicham thilto le kakitilkhou nau nathuhing ho, eihuhhing pu Nazareth Jesu Christa min chun neisanpeh un. Amen. Tilkhouna le maicham semna kin lolhing tah in, Pastor pun eineipeh tauvin, ama jal in Pathen ithangvah uve. Tuin program a hin achung dinga lomtah khat hi ahung kichonsah poi, nani kahi kha in, kihet thei mai uvin hiche hi, kipa thuseina, bepa phat chu ana peu hitin, ama phat hung kichai le, avahchoila nungah Lhingphunei hung ding ahin, tuin bepa na kou ute. Phat te ho damsel le man thei a lou in Pathen henga, kipa thu, Pathen thangvahna piu ne. Tuin kal hin, kipa lum tah khat chu ipi ham tile, ahung ho jouse hi ngailut mi ngen chang, insunga kipa thu hen, nikho na hen, ipi phat mang ding ngen chang jong hi, ihu ding hi ginchat amen. Ahile chu jouse phat ipi sukei kit, igilkel kit diu hi gel lai nom kit pon. Hia chu, phat hi cham lam thei chan ahi, lamkai ahin gon u chu, ahin gon diu a kithupi jing ahi in. Iam ta houlim nom, alunggel sei nom, asei thei lou, houlim thei lou hon, nommo asah lou ding u, phamo asah lou ding u, gilkel ding jeh le gu le dai jeh ahi, hiche hi akibol lou hitai ti khat chu neigelpi ding jong, Ngaidam thumna toh ka komin kan sei ahi. Bana, tuni hi lhanlam a, lhanlam jot ding chu pung 8 kiti chu ahin. Ahinla, van hung jing keng kung ahile. Sa sun kiphalam tah chu ipi ham tile. Gunoi dai noi a, gam noi a kache uva hi tu chu tiat nom in. Hia chu, minute 41, 45 hia chu, chi tau hite. Jo gu jo ai boi sang in ti chun, ana kiche jing in ahile. Themkhat hung vai gei ho chu, lhanlam rom hin lhat lou mi, pati um in, so koma ngaidam kan thum uvin. Pung 8 na tiva ching kit la, nana masa ve tia koma sa lou diu. Gu le mei ji hi tai, na gel thim nim jong, ngaidam kan thum uvin e. Tunin, mun chom mun chom a, genthei tah le hahsa, ihung hoi jouse hi ngailutna ahi ti. Musu kei jin na chung uva Jesu min in kipa thu kan phongin, DNCFC ho ahin, chule adang dang ho jouse jong, kita chu, kin le dang ho jouse in da ba ba hin u hi ti chu ahi, kipa um sa le jing in ahi. Chule, tuchung program kigonna hin, Bepa hi alunggel aseina chu sot ahitan, ningkum lai jong ti chu kana kihou lhon in, ahinla, chomkhat jou chun kana gel lhon tapon. Tukum an thah sei kit ahile, ningkum a tabang na ta tia hi kana um thim kit le, atah tah hung soh in. Hichun ama lam kalang a um in, kei lang ka um in. Hiti chun gal a kikihou ji in. Hichun program hi igel sanga lolhing lou hi tampi um inte ti hi kagel in ahi. Chu jouse hi, dang lou jouse hi Pakai min a kingaidam diu. Ti hi insung mite ho ahin chule, chule chate ho jouse hin chu hi nga ngaidam. Hitabang kin bol lhon a, hiche che bol lhon poi, khuti poi ti thei jong chu um ti hi. Hiche jong chu ngaidam kan thum in ahi. Chule, tunin mun chom mun chom a, tu le cha, pi le pu te ho, ahilou le adang u le nao te ho jouse hi, hung ho jouse chunga kipa thu sei jou lou, sei jouvin. Chule, tuchung hiche kin kiman ding a hin, lhan langa mopo ho, lhan sung isempi ho, tute ho ahin, insung mite ho ahin, chule adang dang ho jouse hin, amaho panna jal a hi, tui kalai na tundoh nau lhan sung ho hi, melhoi tah a isemdoh piu ahi ti hi, achung uva hin, kipa thu isei uvin ahi. Sum le pai nei jou jep chu hi ti henlang le, mistri khat chu gui a, ti bang tah a jong sem lhah thei hi. Hichong chung hi ahi pon, ahinla, ngailutna jal chun, insung mite ho le tu le cha dang dang ho chun, mistri ho kigui sanga nal tah le hoitah a isempi u ti jong hi, mucheh na min ahile, amaho chunga kipa thu isei kit uvin ahi. Hichun, chule, tunia kimanchah theina ding uva, tulai a touna hen lang, ipi hen lang, seat arrangement ti ho jouse hi, khanglai te ho kingansei hin amahon jong tup tah a jan ha pan a, hiche tuni kimanchah ding te ho, suhtup ma koipi alou in amaho chunga jong, neite, tina le, kipa thu phong uvin ahi. Chule, kin khat hi kibol teng le, tucha, ahilou le, insunga chat le ding, i le ding hi um, kingaichat pi na hi jin. Hichun tu le chate hon jong, ahilou le, khosunga upa te hon, tia na, tuin kala en ane, en ne, aphat chai chai thei diuva, lunggel na chun, tia na chu sa kikhat nin, chu pate ho phat khat hin, barrel chan gei a hin atoh hin. Chu jouse hi ve nai le tuni, neite ho ngailutna le khohsahna jal ahi ti chu akimu in, pate ho jouse chunga jong kipa thu iphong uvin ahi. Tuin kalin, nidanga pung 7 pung 8 na kithou, pate phat jong chu pung 4 don nang kithou vin. An hon ring mun chu an jon uvin ahile. Chu jong chu kipa um ahi. Amaho pat thon jal a tua hi bu na thei ding ahi um ahi ti chu seidoh nom uvin ahi. Jo, kipa thu sei dinga kana gel kana hi min, ajongle ol le chu nei khat hin tin, ahi piong le tuna, i panmun cheh uva i pan jal uva hi, tu i program hi lolhing ahi, ti hi, i seidoh nom u hihen lang, pute lang hihen lang, ahilou le, tute lang hihen lang, insung mi lang, koi lang hijongle, i lungkim lou ho le, ahilou le, avat ho jouse hi, hetthem lou jeh hi, ahilou le, phem khat aboi jeh u hi tia hi, nei kihet, nei gelpeh uva, ngaidam hi napeh diu jong, themna le ngaidam thumna kanei ahi. Chukah chu kipa thu asei nom u hihen lang. Insung mite hon jo kham kham in, ankong khat akisem in, ankong kisem in, hiche hi tua hi neh diu ahin. Hiche a hin, gol le dai kitup lou jeh hin, POC a gana thei a bol ding dan hin, ahung kilang kit in ahile, kiphat lam aum mama jing kit in ahi. Ahijongle, ahithei dan dan a chu ina vet diu hin tin, bu neh ding teng ule, chulai a hin, themkhat, ahen langse tau te. Mi lah a, ga dingdoh a, bu ga kidoh a, ga chet le na vat thei lou sese. Chulai a um u hitin. Kiphalam lou pen, lhacha hon hilai a hin um u hitin, cha chu neh ding u. Amun jong chu, abon a va neh ding kiti hin, amun aneo kit jeh a chu mi jouse hi, jumsah, um thei kit lou ding hi a chu themkhat, apil deu se, ti tau te. Aso jouse chun sah langa khui gei la uva neh diu ahi, ti jong chu, khetsah u hitin. Tuni in, ajolte ho jouse mun chom chom a, hung ho jong kipa thu, mo chunga kipa thu seiyuvin, langa ajol sese, toudoh in. Midang in tabang hi abol kha behseh nailou hin. Amaho a khom jeh uva hi abol lou le kilom hin. Adang chun bol le tona no, tona kikoi jou lou mai thei hi. Tuna ajol hi na ngailut nia lang kalson ho jouse chunga hi. Ajol te hon kipa thu, ajol ho koma kipa thu sei uve. Ti chu hin tin. Chule, tuni hin, kei jong hi insung langa ve hin khat a chu ka mopohna khat chu hi kit in. Le, houbung langa hi mopoh khat chun akihung kit in ahile. Kin ania hi kop tu le le ra nom in, langkhat changa lolhinna kinei pon. Hichun kan sei ho jouse jong chu houbung mina kipa thu kan sei ahi tin lahpeh uvin lang. Ahi pi jong le, mi mina lhunlelna lhahsam ho jouse Pakai min ngaidam u hite. Kei pa chu hin tin, jo teng le, lhacha ho ahin, chule laiya, ane ding ho ahiuvin. Ahen jep sese laiya um dan in tin, apha ahi thei jep sese, khulanga, sah langa, chiu tin, bu neo te ti chu, chaina pina kan sei hin te, ti pa chu tan da kipa e. An neh ding dan, thupeh chu, bepa konin ija tauvin, tuin, ban na cha loi tin, tua hi Vahchoi la, nungah Lhingkhonei. Ama phat na piu hite. Ka ngai jing e, O van khopi, damna kim Jesu ka nei phat in. Lhasate lenna, kelngoi nang lalna gam, Pakai gam chu. O kilhung loi jing hen, setna gam hi bei hen, tahsan chate asol damna. Natna umlou, thina umlouna gam, Pakai gam se. Ajot jing lai kum tam hi, ei lhonpi Jesu ka nei phat in. Thina khao tam hen, mol le lhang sang jong le, ka che jing ding. O kilhung loi jing hen, setna gam hi bei hen, tahsan chate asol damna. Natna um hen, sena dam hi bei hen, tahsan chate aso damna. Natna umlou, thina umlouna gam, Pakai gam se. Pathen vahchoina sah phatthei boh peh tang. Pathen in avahchoi laisah teu, avelin phatthei boh peh tauhen. Tu hi phat achaina hung hiding ahitan. Tu jingkah a program sunga vai kahin hopna a, mihem hina a, bolkhet, ahilouleh bolval, bolhing la um le, Pakai minin kingaidam u hitin. Tu hin, thangvahna le ankong lhanlutna taona lungil het ding kan Pu Doulem ama na kou ute. Achate thumna le taona ngailhi jinga, phatthei boh jingjing, ka Pau theng ka Pathen nangma nahi jeh in, nikho phabep masanga ana kigong, mihem lunggel tunin nangma athacham kimin na pangin, nangman nasemsa phat le nikho ho jong boina thei ha kon nei chom khan uvin, hiche jal chun namin ka thangvah nahi. Pakai, ka kimanchah nau sunga, nalung ka toh lou nau, ka bolkhel lou tamtah um inte nei ngaidam diuvin nang ka taovin ahi. Chule na loupina dinga ka bol doh ho, phatthei nei boh peh uvin tin nang ka taove. Ka kilah ro nung teng ule, in neiten, Pakai, hung kalson ho chang dinga, ahin gon u, an neh tui don hi, kahin nei diu ahin, hiche ho jouse, ani jouse dinga, kingailutna le kilungsetna, nangma tahsan kibulphuna le, na loupi phondohna ahi theina dingin, phatthei nei boh peh uvin lang, nei suhtheng peh uvin tin nanga kahin lhan in ahi. Ka Pa theng ka Pathen, in neiten an lah doh nau hom sung, nangman na suhdip peh a, hitobanga chu phatthei na boh ding nang ka taovin ahi. Ka khelna ngaidam in, ka thumna pot, phatthei boh a lolhit peh dingin, athisan thengtah le doh hing Pu Pakai Jesu Christa mina ka thum ahi. Amen. Sa jouse ho chunga jong, ni chunga kipa thu, thu mu e. Ai nang ti hing ti va. Ai. Sun ni kem lou gam a chun, khopi hoitah a um. Imati amang thei lou, chu a jan jong um lou. I mitlhi theh hul soh ding, thi le man kichat bei ta, phat jong kum a kisim lou, chu a jan jong um lou. A kot jouse song mantam, khopi ning li hoi chu, a lamlen jong sana e, chu a jan jong um lou. I mitlhi theh hul soh ding, thi le man kichat bei ta, phat jong kum Nitah a chun Jesu vah jing jing ahi, chu a jan jong um lou. I mit veu thei hul soh ding, thi le man kichat bei ta, phat jong kum a kisim lou, chu a jan jong um lou. Sun ni kem lou gam a chun, khopi hoitah a um, imati a mang thei lou, chu a jan jong um lou. I mit veu thei hul soh ding, thi le man kichat bei ta, phat jong kum a kisim lou, chu a jan jong um lou. A kot jouse song mantam, khopi ningli hoi chu, a lamlen jong sana e, chu a jan jong um lou. I mit veu thei hul soh ding, thi le man kichat bei ta, phat jong kum a kisim lou, chu a jan jong um lou. A kot kikhat i um lou, khopi ningli hoi chu, hinna tui val a long e, chu a jan jong um lou. I mit veu thei hul soh ding, thi le man kichat bei ta, phat jong kum a kisim lou, chu a jan jong um lou. Nisa vah jong ngai talou, khopi hoitah a chun Jesu vah